Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Fídiyo fáidain gurúfor báiyain, murubbi hozorot ókkol, mackor ulama ókkolor torfóttu assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Onorá ze ze durot asó, dur mazé Allaye héfzo banai rakók, Allaye aram beramottú basai rakók, ettefak ettehador sáte táibolla Allaye toufik douk. Jan ar de male nizor hók olla tuaijja táibolla Allaye toufik douk. Yá ki deci singoror, macállah, Allar rahmot, beci cúndor cúndor hotá ókkol, murubbi ókkol. Toi zetukkún Ruáingga báiyain, murubbi ókkol, ulama ókkol asó, beggúnor hotá hoitó saidde ki buli hoitó hobar né? Kissú kissú hotá monot táke, kissú kissú hotá monot no táke. Kissú kissú hotá aró de asé mani, giya gorí ore monot asé de híin ore kissú kissú maincóre zana diya foré. Ó báiyain, ehón eçé aró hodún attack gorí aiyé. Eçé hotá hotá hoilé ar hodún attack gorí aiyé. Hók hotá hoilé maincé ar zone attack gorí, añára Ruáingga attack gorar mazé ar zonore, attack gorar mazé ar zonore de tuglar mazé beci ore giyé, beci age giyé. Buijjó né? Moge zade 5 tiya maile, 10 tiya, 10 tiya maile 5 tiya zade ore bajetot bori fare né? Baade añárar inde hotá gún loi ore giyé, hotá ba bajetot bori fare, hotá añárar inde. Añára Ruáingga gine. Añára Ruáingga musolman zin asé ine. Toi añára hoitó saidde ki hobar né? Añárare foila dola kama di, dotto mazé Bangladeci, añárare hé yo, ende ekama di de añárare né, ekama tará loi añára beci háiye. Buijjó né? Tará untu, tará ek kuar mazé bana bana háiye, ekama tará loi añárar beci háiye, yo 4 bosóri añárar ekama di de, yo tará añárar beci háiye. Malaysiar mazé yo, Malaysiar mazé yo de asé mani, yo de Ruáingga kolaiyore, añára Ruáinggar namor ore passport mari felai, baade de asé Ruáingga hoi kar loiye. Eçé ya de tomade, giya mazé Bangladecor mazé ya refugee boinne, ya héçe 10 lak, hodde héçe 10 lak refugee niki? 10 lak, 10 lak refugee no, 7 lak refugee de, ar 3 lak beggín gerami. Kintu tiya sura, de, kintu mal sura ere zade ura aile hodom nizar de, beggín añára hoi fari de no na. Beggúa beggúa nizar de, héçe 3 lak gerami. Hín tohón añára no hoir. Añárar beci beci hái hái, añárare tin baba di, ar tin baba bari mikká disi beler, hítarare 10 baba der, engori engori sola din, to tohón ar kessú no hoir. Untu añárar Kuladain, intu Arkan road. Yián Arkan dhoóñr, soiddúan fenir bútore Arkanor torkota feni nái. Arkanor yián dhoóñr feni yián, soiddúan feni asé Bormar mazé. Arkan, Bormar Arkanor mazé, Arkan ziyán hoó yián, soiddúan fenir bútore Arkan yián beci dhoóñr. Buijjó né? Héçe zade lubbi bái tái no fare de, lubbi bái no fare de, lubbi tái no fare de. Intu zade Hasinaye sát der, untu zade Sinaye sát der, Mogore. Buijjó né? Toi tará sáth di no faitto, añárar bútore zin asé, añárar héçe bútore hodún foñsa Ruáingga asé, foñsa Ruáingga. Foñsa Ruáingga honnún hoó faro né? Zin eçe bac kólar mazé bac kaitto gele hodún bac, hodún tac, hodún nac. Yó añárar bútore hodún, hodún gairot ola asé, hodún begairot asé, begairot ola asé, ar hodún zade, bade Mogor loi miloi asé. Ruáingga musolmanor bútore tin zat asé. Hodún gairot asé né, añárar hók loiyum buli hoi, ar hodún begairot asé, ar hodún Mog loi miloi asé. Hétolla añára Arkanan, añára giya gorí no fari de, híyan olla. Héçe hodún ki, foñsa Ruáingga asé de, foñsa Ruáingga hodún tin zator bútore, ek zat, dui zat, dui zat foñsa Ruáingga né, ek zat gairot ola asé de. Zodi dui zat, zodi dui zat zodi, héçe tin zator bútore dui zat zodi gairot ola táito, añárattú etodine Arkan loi óito. Buijjó né? Ze honó ekkán hotá hoór mazé age giyói, héçe 62 ma honikka tiañ no dibo. Mog age zai fare de kiyólla, zade 62 ma tiañ fore de, তাহলে hotá asé de, añárattú honó ham nái. Hotár ham asé de, honó añárar malor ham nái. Añára zodi mal doiyam, mal ditam, zan doiyam, zan ditam, dua goríya, dua goittam, gairote táito, añárattú etodine Arkan añárattú azad óito. Buijjó né? Dece bicide zaiyóre din añárare giya kolari, hínor nam dóra no óre, iniri foñsa Ruáingga. Foñsa Ruáingga din giya asé. Din Leçiya Kolar, Nusalma tara, Daktor Inucca tara, Kukulinga tara, iniri foñsa gun. Hín Mog loi miliya táka, foñsa Ruáingga hoó de iniri. Hínottú zodi gairot tuáito buli etodine, ella zaiya ki gorí no faito, wakarar dine ki gorí no faito, wakarar dine, wakarar dine saito buli, bout ham gorí faito. Etodine azad gorí faito, wakarar dine mori giyói, ya lezaiya uththé, lezaiya uçíyo, Mogor muare toiya. E hínori foñsa Ruáingga. Hínor hoó de foñsa Ruáingga, buijjó né? Añárar bise bise há hái, hínori añárar bise de ya Bangladec loiyóre zoitto. Añárar bisi falla. Noóile zeruwán mari faitto né? Bangladec loi zodi no nito, zeruwán mari no faitto. Kembor mazé de zulum gorí no faitto, biyan fulic átot loiyóre. Buijjó né? Mohor de asé ki, ARSAr ekkán hosúr asé. Amir sábor ekkán hosúr asé de, honnán buli hoilé ki hoó faro né? E Suháib fare de Moloi Fozol hoói fare eri diyé de, zinta eri diyé de. E ekkán hosúr asé de, tarár ar hosúr nái, golote ekkán goijjé de. Ekkán golot goijjé de ana. Ze duggún kembor mazé, ze duggún kotol goijjé, ze duggún ziyólot diyé, ze duggún baijja mari fela faiyé, beggún Suháib fare ere de, Moloi Fozol fare ere, dahá di diyóre goijjé de. Moloi Fozol hoói mare atomma serang accíl, ARSAr. Buijjó né? Ei hone ARSA goijjé, hone no gorí, beggún tará to sar, beggún te dahá diyé de, Fozol hoói mare dahá diyé de. Ze duggún mara faiyé, beggún Fozol hoói mare mara faiyé de. Buijjó né? Te tala hoitó saidde bái añí. Toi añí hoi de golot solot óile maf gorí diyo. Toi mani de asé tará de golot he ekkán óiye de riya. Buijjó né bái añí? Toi onora buzí faijjó buli acá gorir. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allar hañsé dua goró. Incállah, Allaye añáráre nela no rakíbo. Untú Arkan, Arkan road, untú Kuladeng. Yián Arkan, yián Keraitto, yián Arkan, yián Arkan. Mor Hasina bi yián no tharer de, Musolman mui átot loile mui hái farim bole no tharer, mor de asé, híbare eddin, híba hí eddin kualot suar, meçe suar maribo. Hasina biye kualot suar, meçe suar eddin maribo, maribo saiyó na. Sai táko, dua goró Allar hañsé, incállah. Añárar ore zodi Allar modot táke, incállah, Allar modot loiyóre añára Arkan azad goríyum, goríyum, Allar modot loiyóre. Zodi ARSA zodi 50 zon táileyo, 100 zon táileyo, híin loiyóre azad goríyum, incállah, aga Allah. Allar modot añárar uore táibo. Bana ettefakor mazé, bana 50 zon táileyo ettefakor mazé Allaye 50,000 modot goríbo. Ettefak tákile, Allar rahámot. Onora buzí asé, durban Allaye hé zobana rakók, Allaye aram bearam ottu basa rakók, beggún ettefak ettehador sáte tákibálla Allaye toufik douk. Jana de male nizor hókolla, nizor decólla tuwajja tákibálla Allaye toufik douk. Aijja 23 tarík, 7 mac, 2024 iriya, e boc din yián bóra giyé de ya. Toi onora ekkán uciyar hotá hoó za de ki buli hoilé, kintu aró bái enne hoiyé de óibo. Toi Suháib loiyóre de asé, Moloi Fozol Horimma loiyóre, Suháib ke loiyóre taráre Arkanor mazé gola diyé. Toi tará kessú Mogor átot goríbo, kessú de asé militerir átot goríbo. Toi Fozol Horimma to zana asé, zaga hoçé hoçé asé. Hí tarár ARSAr zaga kessú hoçé hoçé asé de yián zaga, tattú kessú zana asé, hattú o giyattu Fozol Horimmattu monot asé, yián kiyá raikko, beci uciyar yián zanai do, zedukkún añárar midiyar báiyain asó. Mackor Abul Hasim asó, Mackor de asé, Abu Majed asó, baade Nur bái asó, baade de asé Abdul Hái asó, Mackor Abdul Hái, in beggúnore zanai do de ki buli hoilé, toi ehón tará itattú kessú zana asé rasta, hattú, e Moloi Fozol Horimmattu. Toi tará bout dhikka folisi goríbo, bout dhikka folisi loiyóre Arkanor mazé goille, beci beci uciyar, beci uciyar óibolla taráre zanai do. Hítara dini zonottu, Suháibottu de Fozol Horimmattu, taráttu rasta kessú zana asé. Hoikká no hoikká zana kessú asé, baade kessú tará de asé militeri átot loibo, Mog bagi átot loibo. Buijjó né? Toi tarfore de asé, yó Allaye ke, Allah razi táile hono kessú gorí no faribo, incállah. Sair fañs ducmonor bútore ARSAre raikké de. Buijjó né? Toi de asé mani, ar de asé taráttu modot ar no laibo, Allar modot baade, itará modot, mani de asé Suháib tarár hono ARSAr modot no laibo, ziín hás ARSA asé, iín Amir sábor fore. ARSA mazé goli giyé goi, ziín hás Ruáingga, Ruáingga ARSA, ar Ruáingga ARSA ziín asé. Ya ziín asé, itará Bangla ARSA loiyóre goille de. Beci uciyar, itará Bangla ARSA átot loiyóre goille de. Itará de asé mani bana ekkán moksud loiyóre goille de. ARSAre hótom goríballa ekkán moksud loiyóre goille de, tará bout dhikka hotá hoibo, añára Ruáingga besa za, yián kiyá raikko, beci besa za. Forikkár tomá forikká tofa gorí felaiyé de, e tongor fat tat báñgi felaiyé de, kiyá hoó faro né? Forikká besa giyé de, añárar bútore añárar in besa za, añárar in besa za de kó. Añára besa za de Ruáingga, beci uciyar, beci uciyar, beci uciyar. Incállah, Allah razi táile kessú gorí no faribo, beci uciyar. Suháib fattu ar de Fozol Horimmattu zana kessú asé hotá, ere rasta. Yián beci uciyar. Buijjó né? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa